Welcome to Dan ARG YouTube. Apostle Nosa Best Ojo and his wife dey talk about things wey dey destroy marriage or relationship. E good make you watch this video from beginning to the end so that make you for know how to keep your relationship or marriage safe. Make I leave you, make you hear from Apostle Nosa and his wife. Enjoy the video. Okay, wait. Before you marry your husband, e first tell you say im mama go come stay with am? E no tell me anything, no tell me anything. Na after una don marry? After una don marry, you say? Na your son for church. Your husband na my son for church. Yes. Abeg. No, very well. I no wan call him name. Me no call me, and I no call. No call him name o. No call am. Abeg, yo, if you close now, call me. Call me, make I know who be that person. You hear? No call him name o. If you close. Now, my wonderful wife, Pastor Mrs. Renaissance Ojo. Babe, how far now? I do. Our country people, we greet una this Saturday evening. We wish una a very, very wonderful weekend, and we hope say una dey enjoy una sef. God bless una as una enter Destiny Club with us again today. Yes, so today, Women of Wonders Prayer Fellowship was a bomb. Yes, so wonderful time, in fact. We mothers dey pray. You know, at the time they enter speaking in tongues for almost 15, 10, 20 minutes, no stop. You know, you see the reality of prayer, when people pray for their hearts and pour out their spirit, they pray. Today we were 135 women. 135 women, I come prayer. Last month we were 111, and it's increasing. So the second edition was this June. So July dates for Women of Wonders. Now, which day for July? Let's check another. On the 8th, and a 2 hours prayer, 8 to 10. Wonderful time of prayer, wonderful time of worship, wonderful time of the word. In fact, this 2 hour na useful 2 hour. Very useful. That's so. You know, I look today when we round up, most of the women still hang around, still go altar, go kneel down. Some still dey pray, some still hold hand with some other person, dey intercede. The atmosphere dey very electrified. Holy Ghost filled atmosphere. Oh my God, oh my God. I think, no, it was powerful. And we know say testimony don begin already. Amen. And testimony go continue. Testimony don start already, and testimony go continue. Don't forget, in case you just dey join us, if you follow me live now for Facebook, Apostle Nosa Ojo. If you still look for us for Destiny Call, follow. Just click follow or like. You fit dey watch Destiny Call for Facebook. You fit share am for Facebook too. And in case you need Destiny Call for when you want to listen to on your own, Destiny Call dey for flash drive, wey they call memory card. Different episode dey for flash drive. In fact, one flash drive dey wey carry almost 20 episode. And the price dey very cheap. At least 20, you fit buy am as gift for somebody. You know, you fit buy am give somebody wey you know say you want make God touch him home. Maybe today somebody, we receive testimony today. The woman wey say for 7 years the husband no dey do anything. After last week episode, wetin happen? The man pick up. Yeah, he wake up, tell him wife say, "Ah, why I go just dey wait for people wey dey abroad, dey wait for one help me?" Say as he listen to last time, the man wake up. By Monday, Tuesday, he don get job. Yeah. So na be one of the purpose. Today we celebrate one woman wey be say their marriage was separated for how many years you talk today? 7 years. About 7 years. But through our ministry, wetin happen? They come back They come back together. Today we celebrate all during the Women of Wonder. So we appreciate God for your life. So we dey enter part 5 today. Things wey dey destroy relationship, wey dey destroy marriage. Last week we talk about poverty as one of the things. So today, wetin we dey look at na one very sensitive thing wey dey destroy relationship, wey dey destroy marriage. That thing na allowing somebody to dey in between you and your husband or your wife. I can just scatter o. Allowing somebody go dey between una. Woman of God, you see, you know say if meat dey between your teeth, e go be like say all your body, e no be your own. At all. I no understand. Meat go just dey. You, Ah, e get one day now, those are me dey always enter my thing. Me no know wetin happen. No. So one day we just finish. Ah, I no dey, I run go inside, go pick toothpick. As I remove the thing, very small. Now I look and say, so na you make me dey run, you this small thing. I no throw away am o. I chop am, wetin do me no good. Now I throw am, now I swallow am. I say, I no go throw away you. Ah, you just make me run. Now I remove am. I say, as I just chop finish, for let me rest. You no gree. You do me big, big. I say, see you, na you be the, I put am for my, now I chop am. Ah, no be me. Make e go digest there. Wetin do me, make me do am back. So, na be the thing. When somebody dey in between husband and wife, I tell you, nothing destroy marriage reach am. Nothing destroy friendship, relationship reach am. Ah, that thing. Esan ye me o. Eme. Eme wuwa o. Edo we ema we gbe. Ema, emi esoro na ema. Aokpa wo me wa tana. When you allow somebody, for instance, a man wey get wife, e come dey allow another woman come dey close to am pass him wife. You come put your wife under competition. Everyone. The woman come be like say she wan play championship final. She no get peace. You come be like who dey prepare to win World Cup. Because now the man don set problem for the woman life. God bless you. You, from nowhere, competition don dey. E don dey. And e dey very difficult when you marry woman put for house, you come allow competition. Some men go say, I no dey do anything with am. That girl, we have nothing. If you have nothing, must the opposite sex be your, dey close to you as a married man more than your wife. Even you understand? More than your wife. Even you understand? God bless you. God bless you. Who no even know you before go see the way una dey play for inside car, dey waka. You go even think say na be your wife. You go think say na be your wife. Some even dey, if dem no call that person a day, their body no e no dey rest. But the wife wey dem put for house, dem fit even travel, dem no go ask their wife, "Hello, body aye, egbe aye, ubi aye." Nothing. But that one, dem go chat. Dem go, in short, during the day, once dem spend time together finish, in the night, dem still dey chat. Dem still dey chat. Even when the wife go dey tap am to get im attention, to gist, to play, to do anything, he just dey chat with that particular person because na that person na im dey more important to am. To am. You know say this kind competition wey some men dey put for women body so, to dey allow another female dey dey close to am. Wetin dem no know be say, as dem dey put that tension for that woman body so, e go make the woman turn to devil. Go make am turn to devil. Yes o, e go turn to devil. Because woman wey quiet, e use all im heart dey follow you build life. You come see another female wey you dey follow play, wey you dey follow gist, wey you no dey use the matter play, wey you value pass your wife. That your wife wey first good follow you, e go turn to devil. With time, gradually. Gradually. Her heart go dey broken. E go dey broken. Because she no even know her place again for your life. For your life. You know say e get this saying, and they always talk am say, "Hell has no fury than the woman scorned." As in, let me explain that English. Hellfire, e no hot reach the action of woman wey im husband devalue for im house. You're right. But woman wey be say the way wey she take use all im mind take follow im husband, take enter the house, take enter the marriage, make we build life together, make we cooperate as one, make our life better together, make we win together. Then inside that marriage, you come get another woman wey you value pass her, wey you dey spend more time with, wey you dey always carry for car, wey you dey always chat with, wey come even be like say na im be the apple of your eye pass that woman. By the time the wife wey dey house begin dey react, Bible talk am say hellfire no hot reach. E no even hot reach am. E no hot reach wetin that woman go do. Because wetin she go dey give. Wetin go dey give? You go come dey wonder say this one no be the woman wey I marry. Exactly. You know say you don create tension. Na you use your own hand create am. So in case you just dey join us, this one na Destiny Call with the Ojos, Pastor Ojo and Pastor Mrs. Ojo, our Destiny Call. Every Saturday this program dey come. And I no go fail to pray for some of our sons, some of our church members wey be say dem dey support us one way or the other for the bill wey dey pay for this program. This program dey cost us money every 13 weeks, na be quarter. dey cause us. Our last quarter, this quarter wey we dey now, we never even pay. But that no be wetin we dey talk about. I just want make you know say I appreciate those people. And those of you wey this program dey bless their life, wey this program dey become blessing to their home one way or the other. You know, this one na another opportunity for you to show appreciation by supporting this program. So that one na just on the way. Woman of God, like wetin we dey talk now? Yes, sir. E get 2021. One man come see me. I no know that period, I no know wetin happen. Well, na only me dey counseling. Okay, you don go pick pikin for school that year, that month, that day. You go party, you go pick them for school, you come for them go out. So as he come see me, now we come dey talk. Small time, now another person enter, they come be husband and wife. So na two of them dey waka come. Then one waka leave each other. Two of them now one come counseling, but one come waka leave each other. I was like, who be this? Say they dey together. I say, okay, make una sit down. Why una no fit waka together? Two of them hiss. So now I ask the woman, say, you dey hiss for my office for your husband? He say she no get husband. And the man say, eh? He don tell you say this word wey you dey talk, say, I get husband. He say, no be, he come mention one name. Say, no be so so person. No be be your wife. Me just dey your house dey born. That one dey outside dey enjoy you. He say, okay, in a week, me and you, how many hour we dey spend? Calculate am per hour. But that woman, how many hour una dey spend? And the man say, I knew her before I married you. And then I tell the man, say, hey, point of correction. If you knew her before you marry her, why you no marry that one? Why you come marry this person? I don't understand. Okay, this one na your best friend, according to you. The girl has been your friend. She help you plan, even when you want marry. Okay, since una be friend wey no fit leave body, why una no marry? And any girl wey man say, will you marry me? You say we are too close. I can't marry you. And the man don marry, you no wan let the man go. Holy Ghost fire. We talk am with full chest, Holy Ghost fire. Because now, okay, come marry me, you say no. Now the man don marry, you no still wan let am go. Holy Ghost fire. Because e don too much. Every day you go call am. Every day you send am chat. Every day you send am message. How are you? Wetin you chop? How your day? How was your day? You no be the wife. Since you say you no fit marry am, leave am, leave him family alone. Alone. No dey destroy house. No dey destroy another person home. See, that's the truth. Okay, when the man never marry, you talk say you no fit. Una be friend. For whatever reason. Wait, whatever reason. Now wey be say he don marry. In case you no know, we dey tell you now. If you dey very attached, close to a married man, all in the name of say una don tey wey una know, and now the wife dey threatened, we dey tell you say na evil you dey do. And that woman wey dey house, na him God go fight for o, whether you like it or not. Na so na. That woman wey God no go call you. That other girl na stranger. She come. Yes. Whether una be tight friend or bestie, you don already be stranger. This one wey put ring for him hand, na him God go fight for. Na so. If that woman wey dey house, e know her God. If she cry to God, if the one wey dey outside no take time, e go see wetin e no want for body. Na so, na so, because you dey cause another woman pain. You dey take her land. Yes. You dey take her property. You dey steal from her. You dey steal from her. She cook soup finish, you dey go thief the meat. Make she for dey chop empty soup. Wey still sour. Wey sour. You use am to remove all the meat. You sour her soup. Ah, okay, make you come cook. You say you no go cook. Somebody else cook, you go chop the meat. You no say na kpokio. Na you dey chop o. Yes. Kpokio. Na you be that o. Exactly. Na you dey chop. You no dey chop even oriere. And the truth be say, whatever a man sow, he shall reap. Na so. You wey be woman wey dey cause another married woman pain because you feel say na you sharp, na you get swag pass the one wey dey house, na you sabi am, na you sabi whatever pass. I dey tell you today, this thing wey you dey plant so, you go reap am for front. Na so e be. Na so e be. So wetin we dey talk today be say, wetin dey destroy relationship, part 5. Any relationship wey be say somebody else dey in between. You see, if a man and a woman no get anybody wey dey in between them, if they quarrel, they dey quick settle. Na so. But if e be say the woman get boy for Facebook, wey dey chat, wey she dey chat with, wey dey comfort her. Lava yanda. By the time they don get quarrel, the husband come start am, "Dear, Are you free to chat? Maybe that one I just need somebody to talk to. Ew. I just need somebody. You are the one that understands me. Exactly. Why you not marry that one that understands you? You can't go marry the one wey no dey understand your language. I go invite that pastor wey dey say fire burn their yansh. I go invite am one day. Because this kind one now, na terrible thing o. Very terrible. Okay, now this one I understand you. Eh, you can't leave am. You can't leave am. Why you no marry am? Why you no marry the one wey understand you? Yeah, make you give other people, make you let every other person. God bless you, get peace. Eh? You know, I remember one time they talk to one couple. The husband dey complain say the wife dey always chat with her former, her ex, chat with her, and they come make this former boyfriend ex. You come sweet. Yes. Not say the language, my ex. Yes. Some get exes. Yes, yes, o. Your ex, eh? Na excess luggage. Na so. In case you no know the meaning of ex, na excess luggage, na excess trouble, excess wahala. Anything else for your life, na excess luggage, Na so. excess salt na e be for your soup. E go kill your soup. You no go fit chop am. Your ex na excess anything wey bad, na excess potopoto, Na so. Na excess sand for your rice. So when you that ex wey you take dey proud, my ex, as long as e don be your ex, na excess luggage. Your, yes o. You understand me now? Na your excess luggage be that. You need to let your excess luggage go. Go. If your excess luggage you no wan make go for airport, you go pay. Na so, heavily. Heavily. Oh, that's why many marriages now, the woman don pay because of ex. The many of them marriage don jabata. Marriage no trust again because you no wan let your excess luggage go. Go. Ah, one day I dey come from, which country I dey come from? I buy a lot of things. As I just reach airport, they just weigh am. The thing just too many. Ha, I say, man, I say I no dey pay excess. Now I just open bag, pick some few things. Like all those sweets wey get weight, all those many sweets wey dey get weight wey people give me out. I just gather them for cellophane. I put am for waist bin. Bam, I zip am, wear am normal way. I no just fit for wahala. But many people dey, you don marry, you and your ex. E come be like say after you marry, na you come know say na now you fall in love again. Oh, we, oh, we, oh, we. Ọmọ wẹ́hìn, ọmọ ra. Na now you come fall in love again. Yes. After you don marry now. Na now you and your ex come, I cannot do without you. Na so. Some of them, even the ex wey dey beat them o. Eh, na. If I dey wahala them o. But now they come, oh, if not for you, I would not have been where I am now. It is you that pushed me to the hand of this man. Abi. Come, come. The angel wey God go send to koboko you, e dey come. Better woto. I dey tell you because, woman of God, they say if tale bearer no dey, quarrel dey quick settle. Na so. If man no get where e dey run to when quarrel dey, where e dey get peace. Where e dey get peace in quotes. In quotes, yes. If woman no get where e dey run to when quarrel dey, you go find out say if quarrel dey between husband and wife, na e don settle. Na where e be say some wey even create quarrel. Some men, I talk am one time. Some men dey find quarrel make dem for leave house. Yes, so. I come advise women, anytime your husband dey form quarrel, make for leave house, no quarrel. Lock door, beg am, make e stay house. Whoever he promise say e dey come, the person go wait am for 10 junction. You no go see am. You go wait am for five junction. And that day, rain go fall. Erosion go carry the person shoe and bag. You know say I take go out. Because some come form quarrel. Wetin no reach quarrel, I will not sleep in this house. You go take one shirt, take one thing, go wear am for outside because e don curse somebody. Yes. Na be the matter o. Na so one week you no go come house. You no go come house. Some 2 days, some 3 days. God bless you. The truth be say, if somebody dey in between any relationship, divided attention, Na so. E don dey. Na so. Things wey dem for fit talk about, settle about, wey dem for fit no talk put, because say this one, e even dey find quarrel, so that you get time with your phone. So that if quarrel dey, you go get complete time. In fact, some when you should just dey, you just enter the other room. Na so, holy phone. You just go another room. You say, no, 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 you can't stay in my room. I say, no problem, go to your room. Go to, no, just go different room. That different room, so they dey online. Till 1, till 2, two of them dey online. They no mind each other. Why? Wait, that time when they dey online, so they dey online with Holy Ghost. For where? They dey online with mother-in-law. For where? They dey online with father-in-law. At all. Who they dey online with? Many of them are ex. Yes. They are ex. And those, in fact, some of the ex still get wife o. Some still get husband o. Yes. You understand me now? Yes. This thing na evil. If you never ready now, no, yes, it's to leave that boy or that girl, Say una still love each other. Make una marry. Yes. That's the truth. Na so. For every responsible man or woman, the day you marry, anybody wey una don first get any sexual relationship, from that day, cut am off. You cut am off. Na so. Una no be enemy o. But from that moment, that moment, so una still dey chat. Because marriage must get time wey you go need somebody to talk to. You no get pastor. You no get pastor wife. Oh. You no get leader for church. Eh. Must it be your ex? You no get brother and sister. Yes. If it be say the matter, you no chat with your elder sister. Sister, how you and your husband take dey cope? See wetin dey happen between me and my husband. No! Na your ex. Na your ex. I see say the thing first dey call am before. I just need you to tell me sweet word. Abi. No tell yourself sweet word. Oh my sweet word. Woman of God. Sweet word wey dey lead to wahala. Man, in fact, you see, some cases dey wey be say wey we don handle. When I dey go house, even me myself, I go come dey say, how we take reach where we dey now? Because at least I don dey near 50 now. I no be small pikin. How we take reach where we come dey for this generation? Wey be say awa no be awa again. Abomination no come be anything. Woman go sleep with another person. If dem dey judge the matter, she go dey chew chewing gum. E go be like say wetin I do sef. Abi. How we take reach where we dey so? You know, I don't know that you understand me. Na so. How we come take reach this point for wey come be like say no be the same culture. Bible no dey against culture. Bible no dey against tradition. Bible only dey against things wey dey against God. Bible no say make woman no dey this. In fact, even the Bible even talk against adultery and fornication. Yeah. In fact, Bible say if you even look lustfully, you don even commit. Na so. But you come see now, husband and wife go come get somebody. The man get one girl. In a day, and that girl must talk. If e dey go house, dem must chat. How you dey? Have you eaten? Eat for two of us. Eat for three of us. Eh? How is your body? Yes. How is she? Na she. They say, you go, oh God. Remember the one wey save the man wey she dey friend with one bank. I no wan call the bank. Use bank name save am. Every time na bank dey call am, that husband come pick am say, Special customer. "This bank wey dey call my husband for night. Honey, what is happening? Bank is calling you. Is there any issue?" That night the man pick bank. Hello, see small voice. You know, "Hello, baby girl. How are you alone? Is he there?" Who be the him? Husband. Is he there? And the man just let the man dey talk. "You know I miss you. It has been some days now we've not seen." And the man say, "Eh?" Na you be the bank. So bank. So bank. So na you the bank is kind of wife. So you will see the level. Yeah. And now you also now look and say, okay, this other person now from the other side, wey know say these two persons dey married, dey relationship, but he come choose to dey between them. Between. Dey destroy. Dey destroy. Dey scatter. This, and tomorrow he go dey pray to get good home. Yes. That be the one thing. Yes. Many of them dey always look forward to good home. Dem dey look forward to perfect home. After dem don become obstacle to another person. Another. Own. In fact, some wey even advise the woman. You say if you are too quiet for your husband, he will take you for granted. He will take you for a ride. Wrong advice. Wrong advice. Wrong advice. We handle one case wey be say the man go work, he leave him car. Wife say she wan use car. The man come house unexpectedly. As he reach, e come meet say him car no dey. He enter as him wife dey. "Ah, where my car?" The wife dey run run. The wife ex dey dey the same street. Husband no know. The ex come their house, carry car wey her husband leave for her, 'cause say she wan use car. The man use drop take go work. He come, the woman dey run run. Say, "Where my car?" He dey run run. Eh? Dem thief car, say no. Somebody who be the, who you know? Wey you dey give car? Dem say he no dey go anywhere. Give me phone. You are not calling anybody. No me. Wo there. Small time the person come. He come. As he come, he knock for their door. "Hello, baby. Hello, hello, baby. Hello, baby. I'm back. Hello, huh?" Nobody answer. Now he open door. That's to tell say he dey enter that house. And so freely. As he come meet husband and wife. And her husband know about this her ex before dem marry. Eh? You? Eh, no, I live around this area. Where? Two house after their house. And dem don dey that street for long. He no even know. Who know that na because of him wife? Na the ex pack come. Oh, God. So So this thing, e dey destroy relationship. When somebody dey between, do everything deliberately. I beg you, no allow somebody dey between you and your wife. Yes. That love no go fit complete. Who you know say you no fit love with all your heart, give all your attention to, give all your commitment to, abeg, no marry am. No marry am o. No marry am. If na your ex, Eh? If you see say you and your ex una separate, inside your heart you know say you still like that person, you still dey in love with am, you never fit cure for the love wey you get for am. For am. Abeg, no go toast another person marry. Just dey wait, just dey wait. One day, one day, that your ex go come back to you. Better. Because if e be say you never cure, you never heal from the love wey you get for your ex, you come go use that same heart wey no go fit commit to new person, you come go marry new person, na sin against God o, because that one na highest betrayal. Yeah. Jesus talk am say wetin you no wan make person do you, No do am do to person. anybody. Na so. No do person. You know say you still love your ex, just dey wait. Even though na 20 years time, una come fit, yes o. He say Better. E na better pass. Wa mudiaho eh. Mudiaho eruwe mo eh. Na better pass. Because by the time you marry new person, na before you know, children don enter. Na one day your children come dey hear you say, "I didn't want to marry you o. I didn't want to. I just marry you. I just marry Because you. I had issue. I had issue with my ex." With the one I really love. Wetin you dey teach the next generation? Wetin you dey teach the next generation? Which seed you dey sow? Which seed you dey sow? Which part of life you dey show them? Which part of life you dey show them? Because Bible talk am say when God bring husband and wife together, e wan make we as the parent teach them about God. No be about how to dey unfaithful. No be about how to dey break person trust, how to dey betray person. Because wetin your children see you dey do, na im dem go still carry on for their own life. So no forget this thing. This one dey very, very important. Very, very important. Very, very important. If anybody dey in between couple, e get potential to destroy that marriage. Not only the person wey you dey relationship with o. Sometimes some people dey allow their mama dey between them. Understand me now? Any Their of them. Senior sister, senior brother. Family member. Yeah. You come dey between you and your wife or you and your husband. We don have those cases wey married woman tell the husband say, "You cannot stop me from going to my father house as I want. You cannot stop me. I choose my father above you." We don handle many cases. And in fact, there was one case we handle like that for long. Try to talk to the young girl, no serious until the marriage break. Because small time, you don go family house. Imagine in a month, you dey leave husband house reach 20 times. Dey go your papa. If papa go just call am, "Your mommy no dey anywhere, your younger one no dey, abeg come pound for me." Come pound. From husband From house. Husband house. She no go wait make the husband come. She go go pound for papa. She go come use phone call the husband. "Honey, abeg, I no come o. Me and the children go come our house. I come pound for them." The man go come, as the man go come enter kitchen. Him own wife na, he no go see him own wife make he eat him food. My dear, that thing na the highest form of disrespect. That papa too, wey dey call him daughter wey don marry, he too no get sense. Yes. Him sense no complete. At all. He na man wey get small pikin brain. Because one, that your pikin don already change from your name. Na so. E no dey bear your name, no dey man house. Na that man come be the papa. Na so. In fact, if you wan even call that pikin, na the man you go call. You ask am for permission. Permission. My son, abeg, e get wetin I wan make my daughter come do for me. She go fit come? And no be every time. No be every time. Once a while. Yes. E go show say you dey responsible. Exactly. You know how to respect people. When I dey handle the case that time, tell the man say the truth is that your wife no really be the problem. The problem is say she come from irresponsible family. Na so. And that be the truth. Wey no know wetin be marriage. Wey no know wetin be. They no know how to respect boundary. Everything get boundary. They no know. The man dey cross boundary. Well, well. And at the end, the man dey scatter. Na so now. Because e don too much. The man bear, bear, bear. The woman no see anything wrong. The papa of the woman, the mama no see anything wrong. Wey dey tell say, eh? Because how much bride price you pay? How much bride price you pay? The girl wey don grow, wey suppose don know say na at the end, na so. Na so, na go return back to papa. So at the time she dey try reconcile, the man family, the thing don tire them. E don tire them. Imagine children dey carry every time, carry dem come here. Yes. The husband say at time children dey miss school. Because e go papa side. E go papa side. Kai. Why? Because somebody don dey in between. Eh. E don dey in between them. No, listen to me. No give the room. Not even your pastor. At all. Not even your pastor get right to dey between you and your husband. Na so. Or you and your wife. And I want say this. I want to point out to my fellow co-worker in ministry. Even though you dey talk to married couple, you must know your limits. Na so. And that's the truth. Na so. No play God over No play God over them. And in fact, if they love you, they dey follow you, they dey serve God. Give, see, respect boundary. No come, you know say some people dey impress am. They want Lord. If you no do am, it's like You commit abomination. Abomination. They can just call a man for night without even know where come. Not even say, "Abeg, wetin you dey do?" Nothing like please, nothing like, it's like a command. You know, they no even regard am whether some days say even husband and wife go come, the two of them go greet them. Mommy Joe go answer only the man greeting. You no go answer your wife greeting. Yes. Come on now. Listen, any pastor wey love you and e no love your wife, I dey tell you now, something dey wrong there. If somebody love you, he must love your wife. Na so. If somebody love you, he must love your husband. That's just the truth. Somebody no fit disregard or disrespect your wife. Imagine somebody, your younger brothers, your younger sister, go dey disrespect your husband because he no get money reach them. And you go dey watch them. You go allow them. You go even sit down for their meal. You know say make you get up slap person. No be woman tell the husband say, "When I go greet my brother, I dey chop turkey. Since I come back from my brother place now, I no fit dey eat fish. If you no fit meet up with turkey, I'll still go there go spend 1 month o. Because you just see me now, I don taste big big turkey o. I no fit come dey eat this fish." Imagine. The man come dey pet am. "Ah, life go better." I say, "Abeg, how long life go better? Turkey and fish no be the same o." He come dey tell small small children, "Were you people not enjoying turkey in uncle house?" "Yes, mommy, we'll go to uncle house. Yes, mommy." The man call me, the man dey cry. Okay. I tell am say, "Oh boy, no go thief." Na so, no kill yourself. No kill yourself. Na so, where you fit do, do. Since turkey don dey between you and your wife. Wonderful. Hey, wetin person no Turkey, turkey wey go chop, you go go toilet. You tire. Hey, oh. Now turkey don dey between two of them now. Hey. And the power of turkey, eh? The man dey cry. The truth be say the woman no responsible. Wetin be turkey? Wait, now we dey talk so. Wetin be turkey? Edo wey so amiwa. When poor person see some kind things, you go think say life don fail. Na so. Wetin be meat? Wetin be food? The husband dey cry when the man come. If you build with your husband, you go chop more than turkey in the future. So you must understand wetin we dey deal on today. When anybody, anything dey in between, e be like some pastor, dem just get one girl, one woman for their church wey be say na that one na im dem dey close pass their wife. In fact, people wey even think say na that one be their wife. Na im. People wey dey the area, wey dey the environment, the street, go even dey think say na this one be pastor wife. I don hear of some pastor wives wey be say as their wife confront them say, "Come, you too near this woman, you too near this sister for church." They will tell the woman say, "You don't understand ministry. It is that one that understand ministry." Me and you settle one matter outside Benin. I no wan call the place, outside Benin years ago. When the man dey pump, tell the wife say, "If this girl stop this church, you will leave my house. This marriage is over. You will get out with these children." So, hey, you remember now? Yes. We dey come from one, we go preach for one place far, far. Far. Now we just branch. As we just branch, Holy Spirit say, "Mo see them." Now we just see these people. As we see them, see now the wife just open up, say, "Ah, that their mommy. I know so I be marriage counselor. I don hear testimony about her. See wetin dey happen." Now we say, "Oga, sit down." Now the wife open up. I say, "Eh?" The wife say they close. The husband first carry this girl go drop. Before you come carry them. I say, "Eh?" If dem no fit wait, make dem dey You go say dem no fit wait, make enter machine or make trek. You remember the matter? Say, until come tell the wife say, if this girl stop church because you no dey greet you, the girl don complain say if he greet you, you no dey answer well. Which woman go answer well? When another female dey encroach on her territory. One small girl. In animal kingdom, you don tear am. You know as e be for animal kingdom, one small girl. You come expect your wife now, as the girl greet her, she go come hug her. "Oh my dear, thank you." Na the center of the girl hand, na im the church dey. If e no dey there, the church no go grow. You no go grow. You come, your wife will come hug her, "My dear, thank you, the way you are taking care of my husband, or taking care of daddy." Now I tell the man, so, "Obio, you wan finish your church, finish your wife, finish your life, finish your life because of small girl." And the man come say, "Hey." Now him wife say, "Daddy and mommy, I don first pack o." He don first drive me because of the girl. Na some church people come still beg. Eh? One girl. You come just near am, close to am, to the extent say e come dey between you and your wife. Why? Na you Listen to me. Anybody wey dey listen to us now, wey dey responsible, no human being on earth should be a competition wey be say your husband go come dey feel say e get who he need to compete with to win the wife, or the wife go come dey feel say e get who she need to compete with to win the husband back. Especially, I wan beg my co-laborer, co-pastor. I don receive many reports. I don hear from many places how some pastor take get some female wey be say dem wan go program. Na that female dem dey carry. Na so. Everywhere. Remember one pastor come see me from East. As he come out, he come with one young girl. Wetin the girl wear, that skirt, e no reach half before, e no reach half for before me. See everyone say, "Hello, who is this?" He said, "No, she's my PA." I said, "Your PA follow you from East, and you say you come to Benin to preach. You have been in Benin for 4 days. This PA follow you?" Say, "Yeah." I said, "This one?" I said, "PA." I said, "You PA, you dey follow apostle like this?" "Hey, that is my papa." Hey, Papilo. I hear. Papilo. Hey, hey. Hey. I tell you, as I see the scenario, for you to even get the guts to carry am for motor, Follow body. Follow 4 days, dey with you. Eh? Wetin I dey talk? This thing dey very important. It's very, very wrong. No allow any other person. I beg, no allow friend. Na so. Some people say, "Ah, get wetin I no fit tell my wife, I fit tell that my friend." Oga, you dey make mistake o. Big one. Oh, you get wetin I no fit tell my husband, I fit tell that my friend. You dey make mistake. Or mama and pikin go dey closer to each other for inside marriage. The man go be like fool wey dem put for center, make e dey play man baba. Ah, you no see that wey happen? Wey the man say, oh, I sorry. Wey the man say, him wife born, na him buy yam, buy everything for pepper soup, everything wey dem wan take cook for the wife wey born. As he come from work, dem don cook everything. Na him tell say, wait, na dem come dey ask say, "Wetin you wan chop?" The wife mama and the wife dey chop, dem dey chop pounded yam with pepper soup, with fish, with everything. Wey him buy. Wey him buy. So dem come dey ask him now, wey be the man, "You go eat eba? I go drink water. Or wetin you wan eat?" The man say, he say when he just sit down, he come dey take him life. And the painful thing, your mama still dey around. Yeah. And your mama too, dem no still give am from pounded yam. Hi. Na him mama come call am go say, "Na pikin, no quarrel o. Make I make eba." Mama come make eba. Say, "Chop, no quarrel." That time I say, no, mama say, "No. Dem dey get patient for marriage. No worry. You don already know who your wife be." Like say your wife value you, as him mama dey chop pounded yam, wrap her own, wrap your wife own. Your wife go ask say, "Where my husband own?" Exactly, number one. Then mama make eba. The man say, he say for the 3 months wey mama, mother-in-law, he no get wife that 3 months. After the mother-in-law go, I come say, I say, "Eh?" He say, "Me and my mom, we are like twins." I hear o. We are You still need to talk to mothers. Mothers, once your pikin don grow to marry, you remove, in short, e wrapper wey you tie join your own, lose am. Lose am, make she for fit build their own house. You no dey let them lose o. Some mama too stubborn. Lose am. They too stubborn. They even ready leave their husband come pikin house. Eh? Their own husband, that one go dey drink water, e no go fit dey chop better food again. You leave your pikin house, e no go gree comot. They say na my pikin. No be person pikin be your husband wey you marry. Oh. That man wey you marry, na you born am. Eh. No be person born that man. Eh? Wey marry you put for house. Allow your pikin build im marriage, allow am build im life. Allow am make mistake, learn by himself, build im life. Once your pikin don grow, e don marry, lose im wrapper from your wrapper. Son, na once e just be say na their son, na him be the husband of the house. Hey. My son house, my son house. Dem no go fit, their nyash no let dem take sit down for their own house. For where? Na my son house. If their daughter-in-law fry egg, na wahala. My son house. If e fry tomatoes, na wahala. If e change cloth, na so you wan take finish my son money. Eh? Wetin wife dey give husband, mama no fit give am o. For where? In the next 100 years to come, mama no fit give son. If you give am, na abomination. Na abomination. Okay. So leave them alone. So na so, so no forget wetin we dey talk on today. In case you just dey join us, maybe you dey listen for car. Abeg, dey drive jeje o. I wan beg, I no wan forget this thing. The way some boys take dey drive motor, I say I go talk am. The way wey some of una small small boys 16, 17, 15 years, take dey drive motor with speed. This Benin Aushiro, na so so motor dey fall for gutter. All of them dey either be GLK, Lexus, Toyota, this and that. I wan beg una, life no get duplicate. Life no get part two. If you no value your life, value other people wey dey use the road. Abi? Na so. Woman of God, you know where I faint? As I dey drive enter Benin some days ago, motor wey dey my front, I see where road safety dey collect bribe. Na there I know say, "Oh, oh, road safety don dey collect bribe. Road no safe again, my God o." This one no be say dem tell me. Wonderful. The motor just dey my front. As e just dey near the road safety, just put am, road safety man just collect am. Make I say, "Eh?" Road safety don kukuma join. Oh, Baba Osalobua, I'm telling you. Na God na come be our security. So I beg, drive carefully. Young, young boys, I beg you. Must you speed? I no understand where una dey run go. Road wey tight, must you speed? I no understand. The time wey I small, wey be say my dad dey drive that time. If we dey anywhere wey we dey go, as we dey inside motor, e dey always dey tell us, e say if you dey inhabited area, yes, dem no dey speed. House wey people, wey house dey, people dey. That time I small, I dey primary school, early secondary school. All the things wey my papa dey talk if e dey drive that time, all of them still dey my brain as I dey drive till today. All this one no get papa wey dey talk to them. Eh? Papa no fit talk to them. Must you dey inhabited area, you must slow down because you no know who go quick enter road. If you dey descend hill, you must slow down. You no dey use speed. If you dey approach junction, you must slow down for junction because you no know car wey dey come. I say at times, all those things still dey my blood. Dem don reach four car. Eh? Go be like say dem dey do sports. Vroom, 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 vroom. No be one for bypass, no be one run enter where dem dey sell bread. Eh? With GLK, just run, leave road, run enter. Okay. Then, yes. Yeah, many of them dey take something now. No be ordinary eye, no be clear. I beg you. If you no value your own life, value other people life. I beg, mind how you take dey drive for different area, inhabited area, any area. Mind take drive. No forget, we wan put telephone line now so that people go fit talk. No let anybody dey in between you and your marriage partner. Any marriage wey be say somebody else don dey center, that marriage na only time e go take. If e no break, if e no break, e go stand with one leg. That's why many husband and wife, dem just be roommates. Yeah, dem just dey manage. Dem just dey manage, manage. Manage na dem just dey. Love no dey, no enjoyment. The benefits of marriage, no go ever fit. Dem no know wetin e be because of all these things. Yeah. So the number to call now, so dey open the telephone line, na 09039399454. I think I get am. Yeah. 09039399454. As you dey call us, you go reduce your radio. Hello. Yeah, God bless you. Talk to us. Hello. Okay, we lost that call. You go reduce your radio. So this matter wey dey talk about, so make you add your mouth. No mention person name o. Just add your mouth join am concerning when somebody else dey in between couple. Hello. Hello, good evening, sir. God go bless you. Talk to us. Well done, sir. Mommy, good evening, ma. Daddy, good evening, ma. Good evening. God bless you. Thank you, ma. I just dey listen to una message. I wan thank una for wetin una dey talk about. I dey listen to every Saturday. Oh, bless God. God bless you, sir. Amen. Thank you very much. Okay, so the topic wey una just dey talk today, I just dey enjoy am. Me and my wife dey listen seriously. We dey learn many lessons for the matter. So, thank God for that. God bless you. Thank you, sir. Okay, God bless you. So as you dey call us, you go reduce the volume of your radio. You wey dey watch for Facebook, you fit still call that same number. Hello. So the number to call again na 09039399454. Wetin dey happen? All of them dey bounce back. Be dem dey jam jam. Hello? Hello? Yeah, God bless you. Reduce your radio. We dey hear you. Okay. Man of God, good evening. God bless you. Good evening. My name na Osarobo Kevin Osarobo. I dey call from Evun community. Okay, go ahead. Talk to us. And Oredo, I dey listen to your program ever since. I dey try the number, try, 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 no dey go. You don go today now. You don go today, man of God. David Wa, Osarobo Afiagbo, Baba. He said, Gbogbo ẹ̀bùn afẹ́fẹ́ ní last me. Sir. La Osa Akpa, Osa, ọ tẹ wẹ Musa yọ. Ise. Baba, ọ tẹ wẹ Musa yọ. Ise. Ise. Enu wa gbọrọ na gbọrọ ya vẹ ọ tu wa bọ. Ise. So, ebi ya fẹfẹfẹ nọ rẹ ma gbọna ẹwan na lu ẹwan nu yi ba ẹwan. Ise. Ya vẹ gbẹgẹ ni na vẹ ego. Ma de ọwọ kan rẹ kẹ mi di mo mi ni. Ino mi gbe va, ọ mi kwu eva. Osanobua ya gbe wọn ro. Now, 38 years old. Now, so iwe marriage ne mu yo han, ẹgẹ nọ na keke mi, family ọ na keke mi ti ni marry wo ne ya support e so. So we ya do me no ye na na. Ime na na eba me gite plan the life me ya support e mi ya na do ame no ye, but so ba ye gbe wọn ro ve de ne na. E wo ve ni me kere ati otonwo. Ali zo kaye le ve wo community. Kaye le na do zeme as a vibe. Okay. So ẹgẹ nana, if no matter how we a family or go have a more. Ne ya ifu na baba. Why? Me have 1,000 na. O ha ma na we na we 200 ilo. Okay. Ilo, ilo. Okay. We po o de no marry. You mean? Yes, anybody wey we advise wey no take, say na him know. God go bless you. God go bless you. You say when you get money that time, no support him wife. But now God don give another opportunity. Yes, so now he wan support. Like say this opportunity no come now. If he never go, shey you see am? Na so. Okay. Hello. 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 Abeg, if you call us, you go dey serious to quick talk o, eh? 'Cause many people dey call, dey think many wey dey call. Hello. Hello. Yeah, God bless you. Talk to us. Good evening, sir. Thank you. Good evening, ma. Good evening. God bless you. I dey listen to your message. I love it. God will bless you. Amen. Thank you. God will bless you too. Amen. For that call. Hello. Hello. Bless the network. Might be network. Many of them too near their radio. Okay. Hello. Hello, good evening, sir. God will bless you. Reduce your radio. Hello. Reduce your radio. Okay, okay, sir. Good evening, sir. God bless you. Na me, na my answer for today. Just go ahead. Just talk to us. Okay, sir. Wetin I wan talk, e get the woman wey my husband dey friend for where he dey work. Then my husband now till now, dem never pay school fees. The children school fees. He say until me call that woman for village now, he no go fit pay my children school fees. Make you call her, do wetin? He say make I call the woman, say the woman say me dey vex for am. Eh? Okay, make you call your husband say make you call him girlfriend. Make you beg am, say you no dey vex for am. The lady friend, make me call am, make I beg am, tell am say I no dey vex for am. Before you go pay your children school fees. The woman, he no go pay the children school fees. He dey punish us for house now sef. Say because you never call the woman. 5 weeks, he go take stay with am for village outside before he go come home. Oh, the woman just dey with am for village now. Yes. So he say make you call the woman, make you beg the woman before you pay children school fees. Yes. The woman don born for am. Make I beg am. The woman don born for am. No, na me born two children for am. Okay. When we close now, you go call back. You hear? Yes. It's well o. Take one. Mommy say it is well. Hey, no be wetin we dey talk be this. Jesus. Eh? He say make him wife wey dey house call woman for outside. Woman for outside, make he beg am. Tell am say no dey vex of am. Eh? Before you go pay children wey you born. For with your own body. Before you go pay those children, and those children dey hear o. Dem dey hear, dem dey see you. Tomorrow night you go say your wife collect children for your hand. For your hand. Eh? Go say, ah, my wife don collect all my children. Eh? Women no good. Na so dem dey collect children. Because this one wey dey scratch him head now, very soon, once e don dry the orange finish, you go close am through. Na so e be now. Hello? Hello, good evening, sir. God bless you. Talk to us. I be great. Eh? Husband, You if you call us, if you dey talk, you go talk sharp, make we hear. This one na live program, so that we go fit hear you well. Hello? Musa, my brother, I call you. God bless you, Koyo. Anahin. God have ordained you, and you are a blessed son, and you continue to be blessed by God. Amen. This is Moni Ebube from Sapele Road. Okay. I am very, very happy that a man who is coming from my domain is able to prophesy and regulate issues in marriage. Even in the area that so many big, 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 big people who say they are clergymen cannot work upon. So I'm happy you are counseling everybody, all the sector, including the men in the ministry. That is one side. Another side is like, let me just add one thing to the topic you have. There are some women. You for speak Pidgin o. This program na Pidgin English program. Speak Pidgin, speak Pidgin English, na Pidgin English program. There are some women, dem no get mature reach. Dem dey behave their husband for inside house like say whatever they are doing, na better, better thing dem dey do. No be say na no wrong. And when you no quick understand. Oh, we lost that call. Okay, calls dey jam body. Thank you for wetin you talk. We say the way we take dey repair everywhere, both for women, men, youth, and all. Say God go bless us. We say amen. Amen. Person wey say make e no better for us, God go answer am by fire. Amen. Okay, make we pick this call. Hello. Hallelujah, Daddy. That's our song. Who be that? Na Mister Mister Freeman. Okay, go ahead. Daddy, what of these women, dem go say dem dey eat the fruit of their labour. All those old women wey their children, wey their daughter don marry, wey dem no dey let their daughter stay marry. Wey dem dey carry small thing, dem don pack go stay with their daughter or their son. Dem say dem dey eat the fruit of their labour. Na like that dem say dey eat the fruit of labour. Oh, yeah. Na not let your daughter or your son have peace in for him house. Over the house. Because you say, because you wan chop the fruit of your labour. If the fruit come spoil, you go see fruit chop. If something happen to the tree, the tree no produce again, you go see fruit of labour. No be tree wey get peace dey produce better. Na so. Eh? Even naturally. Na so, na so na. Na tree wey get peace, na im dey bring. E get one big cashew wey I bring from Jos, wey I plant, big cashew. As e dey produce now, only one na dey big, the other one no big again. 'Cause where dem plant am put na red sand. So e no come fit big as e suppose be. Yes. Because the tree body, the sand no ho egbe, egbe ma ho, e no come fit produce fruit. So we wey plant am na small labour, small fruit na we go dey chop for our labour. So when you dey worry dem say you dey eat fruit of your labour, one, you dey bring yourself down. Na so. Because why make some in-law no dey get respect for where their son or daughter-in-law dey? God bless you. You dey bring yourself. Okay, imagine one matter wey I handle, wey be say the man just drive come house, tell him mother-in-law say, "Mama, abeg come, follow me." Tell him wife say, "I dey come o, your mama wan follow me, get wetin we wan check." E jump from Benin, drive go another local government where him mother-in-law come from, go drop am. Na so. As e reach there, na tell father-in-law say, "See your wife." Carry your wife. Him clothes, I'll bring her come. Make I get peace. Your wife no dey, e no let me rest. You, na you be man. Carry your wife near body. Na so. If I see your wife for my house again, na him drive come house. After some hour, where mama? Say I don go give am to your husband. Na so. That one no be shame. Ah. E good say if you dey come your in-law house, dem go dey happy. Dem dey happy. Dem welcome you with celebration. No be say even your in-law family go say, "Eh, ave 20, ave gegbe oho, ave oruan, oruan, ave gegbe oho." Your in-law, dem no dey let you rest. Yeah. Wetin dem dey find again? You wan follow your daughter marry? Marry. Abi you wan follow your son marry? So no be so dem take dey chop fruit of labour o. At all. Must you go there to chop the fruit of labour? Go dey worry other people life. At all. No be so. Mo take this call. Hello. Hello. Yeah, God bless you. Talk to us. Good evening. Thank you. I want to ask a question. Speak Pidgin, a Pidgin English program. Is it good that when man marry, you that man go dey sleep in room, woman go dey sleep in room? Dem get different room. Yes. For this generation, that thing no dey work. E no good at all. We no dey encourage am. E no good at all. Husband and wife go get one room. If their property too many, dem fit get one room where dem dey keep their property, but the two of them must dey sleep for one bed. Even oyibo, na so e be for there. So na so e suppose be naturally. Husband and wife must dey one room together. Bible say make dem, the man no dey alone. No be God give am wife. Na so. How you come marry now? Your wife go dey one room, wife go dey, husband dey one room. If cold come for night, amen. Wetin go happen? Amen. Amen. Obi o. Amen. E no good. Okay, if e be like that, no, I hear wetin he talk. He say if e come be like that, how you go waka? How you go do? If e be like that, you be the man. The other room, lock am. Make your wife enter. Make come your room. Na so e be. Dem no dey lock the other room. Put key, tell am, my wife, come my room. Bible say two shall be one. Make come your room. Can one person sleep for two room? No. If two of una be one, how una wan take dey share two room? So two shall be one. That means dem must dey for one room. Eh? God bless you. Okay, from Ekpoma. Okay, my wife is from Uromi. Me na Edo man, but I dey hear Ishan. God bless you. Eh? This night, lock the other room. Carry your wife to your room. You hear me now? Because you know why good for two people to dey one room. Sometimes dey you no go prepare for match. For night, you just feel like make you play ball. And e dey the other room. Before you come dey find jersey, come dey find your boot. Sometimes before you even reach jersey, the game don tire you. But if una dey together, at time no be say you ready, your ball go just bounce. Before you know, goal post. You don score. Before you know, abeg, I'm a football coach o. Na say na me dey coach Nigeria team, go dey carry medal. Another thing be say, if people wan build their personal house, architect abi who dey draw house plan, make dem make bedroom big. Make the bedroom very big. Yes. Una bedroom go big well well. Enough space go dey. Well well, so that go dey contain. You no go draw plan for another room for your wife. How many minutes we come get? Still reach two. Okay, okay. Hello. Hello, good evening, sir. God bless you. Talk to us. My name na Favour. And the complaint I got about my mother-in-law. Okay. When I take marry, when I take come their house, you know say dem be the house. So as I take come now, now she take come. Don dey go 4 years plus now. I don born first one, come born second one, she still dey with me. She still dey with una? Yes, come carry her daughter pikin come come. You come say carry her daughter pikin come join. Yes, the daughter, first daughter pikin, come still join. That is her granddaughter. So if I send that one message, you no dey gree dey go. If you come, if you ask that one, that one go meet am, go dey cry, dey tell her say I dey, you know, my pikin, if the girl go tell her, go come out, come tell her, come dey talk say me dey maltreat am. The girl. If you just wake up, no dey do anything. I go fit talk, I go fit tell my husband say, okay, make you go find house, make dey go, make dey dey. My husband say no. Say, okay, wait. Make you stay nowhere. Before you marry your husband, he first tell you say him mama go come stay with am? He no tell me anything. He no tell me anything. Na after una don marry. After una don marry, you say? Na your son for church. Your husband na my son for church. Yes. Abeg. I know am very well. I no wan call him name. Make no call me and I no call. No call him name o. No call am. Abeg, you, if you close now, call me. Call me, make I know who be that person. You hear? No call him name o. If you close, call me. Yes. It is well. It is well o. Thank you, sir. Ah, he no fit tell you before. No, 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 no. You no tell me, no tell me. No, no, no. That is under section 2 of section 8 of marriage code. It is wrong. It is wrong. Ah, it is wrong. But take one more call. Yeah. I don tire. I'll take one more call. Tomorrow na Sunday. Hello? Okay, the call no go. No worry, in case you just come new for Benin, you dey find church where you wan worship tomorrow. I dey personally invite you to join me and this young girl for our service tomorrow for Liberty House Christian Center. If you dey come from Third, na straight to Enyang. If you dey come from Ring Road, straight to Enyang. If you dey come from anywhere, straight to Enyang. After 2 plus 2, you go see our big signboard, Liberty House. From the signboard, you go dey look the church, Liberty House Christian Center, before Pipeline. If you dey come from Idokpa side, after Pipeline, the next junction. Our service one na 7 in the morning, and we dey close before 9:30. Na one service we get this period. I wan encourage you, come worship with us. And our counseling na every Saturday. And every second Saturday of the month, na be our program, Women of Wonders Prayer Fellowship. Na powerful prayer session. People dey come from different place, and I wan encourage you, keep that date, and God go bless you very well. My telephone number na 08036553571. In case you wan call for counseling, 08036553571. Mommy phone just fall. Now wey you don hear from Apostle Nosa and his wife, how to keep your marriage safe or the things wey dey destroy marriage. Let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan AIG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan AIG YouTube.